Да, Абдрахман, биринчи китабынгы, сен чыгъаргъан китабынгы къолумда тутама къууанып, «Джангыргъан джуртда» деп. Къайсы джылда чыкъгъан эди бу китапчыкъ? Энди муну Къазахстандан башлап джазгъанларым барын да джыйып, назмучукъла, эки-юч, тёрт тизгинле джыйышдырып, 2003-чю джыл белгили Батчаланы Алимурат, Хасанны джашы. Ол да редакторлукъ этип, Къарачай шахарны издательствосунда, университетни издательствосунда чыгъаргъан эдиле. Бир окъусанг а назму алайдан. Мында аталгъан назмула бар, Бадахланы полковник аскерге, артыкъсыз да, андан сора Аджиланы Аубекирни къыз юйдегисине, Гёчаланы Джагъафаргъа, Джагъафарны эшите тургъансыз. Айта бар кесек хапарчыкъ, къысха-къысха. Корреспондент бар эди. «Корреспондент Джагъафар деп атадыкъ атынга, сейирсинип къарайла сени джазгъан хатынга. Къарачайгъа белгили джашларынгы атлары, юйдегинге хазнады сени къойгъан затларынг. Биришер юй болдула айбат ёсген къызларынг, эслеринде аланы сени басхан ызларынг. Алты башлы юйдегинг, джетдиле ёсюп кеслери, кече-кюн да сени бла акъыллары, эслери. Джити болсун къаламынг деп тилейик биз тилек, газетинге джан сала, бола эдинг анга сен билек. Джаным-тыным газетим деп башлай эдинг сёзюнгю, сакълай эдинг сен аны гинджисича кёзюнгю. Къарачайны джерлерин, аулагъан эдинг богъанын, суратлап да чыкъгъан эдинг юч ёзенни, Къобанын. Ишни алай башлай эдинг, кюнде-кюннге кёллене, къыш боранны истемей, джол сала эдинг эллеге. Сый бере эдиле элчиле, мийикде тутуп атынгы, юй бийченг да сакълайды ёмюрлюкге къатынгы. Ауушхан джеринде. Джагъафардан бизге къалгъан таркъаймазлыкъ тин байлыкъ. Алай эсе биз аны ёмюрледе унутмайыкъ. Машалла. Ким болгъанын миллетге бир билдир, Джагъафар ким болгъанын. 1958-чи джыл март айгъа дери келгенибизден школда ишлей эди, устаз болуп, Сарытюзде, тёртюнчю классны окъута эди. Ол джыл бир да Къарачайда болмагъан, ол сагъатха дери джокъ эди, тюзю да, джангы келип джазгъанла да. «Джангыны джарыгъы» деп пьеса джазгъан эди. Аны школну коллективи эллеге айландырып, Къарачай шахарда да кёргюзтюп, сора Джагъафарны аты белгили болгъанында, «Къарачай» газетге март айда 58-чи джыл корреспондент этип алдыла ишлерге. Ма андан 1970-чи, 80-чи джылгъа дери ишлеп, газетде, арты газет, Джагъафарны газети деп къоя эдиле. Эл-мюлк бёлюмюню тамадасы болуп ишлеп тура эди. Машаллах, машаллах. Мамчуланы Дина да аламат затла джазады. Джазыучулукъ ишинде кеси кючюне базады. Башха элден айырып, эс бёледи марагъа. Элин хыртлап сёлешсенг, туз себесе джарагъа. Тил байлыгъы бир да уллуду Динабызны. Фахмулу назмучубуз, машаллах. Джагъафар апендини юсюнден иги зат къайда да алайды, тюкенде да сакъланмай, чачылып кетеди. 400 китап чыкъгъан эди да, кесим да, ийнан, ма бюгюн бири джокъду. Аллахым, кесим да алайма. Джокъду. Андан сора Бу къайсы китапды? «Мой аул, моя судьба» деп, 1924-чю джыл Сарытюз къуралгъан, 2004-чю джыл Сарытюзге 80 джыл болгъан. Элни 80 джыллыгъына Къойчуланы Аскер бла да къошулуп. Бу китапнымы чыгъаргъансыз? Элни 80 джыллыгъына аталып чыкъгъан китапды. 372 бети барды. Тёу къазауатда болгъанла, къайтып келгенден сора ненча юй болгъаны Сарытюзде, кёчюрюлген ненча юй болгъаны, ненча къуллукъчу болгъаны, ненча адам орден алгъаны, фабрикалада, заводлада ненча адам ишлегени. Ну, элни 80 джыллыкъ джашауу, ненча депутат болгъаны. Сарытюз элни тарихи. Сарытюз элни тарихи. Уа, бу ариу китаб не китабды? Андан сора школгъа 50 джыл болады. 1957-чи джылдан 2007-чи джыл Сарытюз школ къайтыб келиб къуралгъанына. Къарачайны кёчюб къайтыб келиб, кёчгюнчюлюкден къайтыб келгенине да 50 джыл болады. Сюргюнден дейик, кёчмегенбиз, сюрюб къысталгъан джерибизден. Уа, бери келгенибизни юсюнден. Къайтханыбыз, хо. Бери келгенибизни юсюнден 50 джылны ичинде 1957-чи джылдан 2007-чи джылгъа дери Сарытюз элни школуну джашауундан, «Моя школа, мои года» деб, орусча, къарачайча. Устазла бла сохталаны юсюнден, не? Былайда биринчи выпуск, биринчи бошагъан къауум, 58-чи джыл. Андан 2007-чи джыл бошагъан 50 выпускну. Машаллах, машаллах. Хар классда 10-чу ненча адам бошагъан эсе, аты, тукъуму, бир да бек багъалаталла. Муну да кесимде къалмайын, былайда хоншубузда табыб, былай этиб тургъандан алыб келгенме. Не дейинг? Муну джазыб да неме этерик болмаз эм, бир джыл школгъа, къалай эсе да, школда да киши билмей тургъанлай, неме келиб къалады, Шаповал Ирина Александровна, министр. Министр эди ол сагъатда. Сора анга дери бир-эки кере да немеде тюбешген эдик. Фатима Тавгериевна да совещание этиб, Дарыджи. Аны бла келгенден сора школгъа айланыб, мени сорады да, дерсде тургъанлайыма чыгъаралла да барыбсам, ол алайда, ой, бу школда быллай устаз ишлеб, бу школ алай болургъа керекди, зат деб, китаб нек джазмайса, деб, мынга дери джазгъанымы биле эди да, бу китабны затны. Да джазарма деб неме этеме, бери этеме да, анга бошагъандан сора алыб барама. Ма былай-былай бир аллына бир-эки сёз джазарыкъ эсенг деб. Ол джазады. Арт джанын окъуюм, ал джанында талай неме бар. Спасибо, Абдурахман Мусаевич, за вашу преданность учительскому долгу, за умение сохранять молодость и беречь наших детей. Благодаря таким, как вы, сельские школы Карачаево-Черкесии становятся инновационными учреждениями образования, ресурсными центрами района. Замечательно то, что ваша школа, школа аула Сарытюз, сегодня в их числе. Процветания, благополучия нашим ученикам, учителям, школам. С искренней любовью и глубоким уважением, ваша Ирина Александровна Шаповалова, Шаповалова, министр. 24 апреля 2007 год. Муну джазгъан. Министр образования Карачаево-Черкесской Республики. Бу джанында суратын. Экс-министр. Ну, бу да. Энди китабынг къайсыды? Андан сора ма бу къызыл. Бу да орусча, къарачайча, орусча. Атын айт, атын айт. «Мы из Къарт-Джурта», биз Къарт-Джуртданбыз деб. Чыкъгъанды. Китаб 2010-чу джыл. Къарт-Джуртну юсюнденмиди бу хапарла? Бу кесибизни тукъумну, джууукъ тенгни, Къарт-Джуртдан чыкъгъаныбызны юсюнден. Ненча тукъумдан келинибиз болгъаны. Алла, анда джазаса. Ненча тукъумдан киеуюбюз болгъаны. Ту, машалла. Кёб юйдегиле, беш сабий, андан кёб болгъанла, къайсы аналалла. Машалла. Аланы юсюнден. Аны ызындан 2000. Дахат деген сёз не сёздю? Не? Дахат деген, ма алайда Дахат деб окъудукъ китабны. Огъай. Дахатмыды аты? Ханат. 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 Не сёздю ол? Адам атды. А, эр киши ат. Ма муну аты. Къазауатда болгъан. А ким болгъанды ол, бир хапар айт. Бу Ханат деб, Ёртенлени Ханат, 1922 джыл Къумушда туугъанды. Къумушчуду, Къумуш артда къуралгъанды бизден эсе. Къарт-Джуртчу кеси. Эбзеланы барысын таныйсыз. Дуниягъа белгили бир адам, экиси школда бирге окъуб, училищени, рабфакны бошаб, къазауатха кетелле. Бу къазауатда иги кесек да джигитлик этиб, анда огъуна 44-чю джылгъа дери эки орден да алад. Аны бла аягъындан, бутундан ауур джаралы болуб, бир буту бир бутундан 12 сантиметрге къысха болуб ёсед. Бери келгенден сора Къумушха, ёмюрю советде къагъытчы болуб ишлеб турду. Бир да кёб адам аны юсюнден джазгъанды, мында аллай адам эди деб. Алай айтыб джазгъан эм, керти да. Аны кесини бу китабны атына кёре, былайдан чыкъгъан кюнюнден, Къумушдан, лейтенант чын алгъынчы, къазауатдан, госпитальдан къайтхан кюнюне дери дневник этиб баргъан, сёзлюк да. Машаллах, машаллах. Хар немесинде бу кесини немелери, материаллары. Медаллары, медаллары. Ама былайда кёр, хар немеде кюн сайын, кюнню немеси джазылыб барады. Ол кюн алай, ол кюн былай деб. Аны юсюнден. Дневниклерин, э? Дневник джазалла. Джюрюген джерлери, карталары, немеси этген. А бу Касаевмиди, бу китаб къолунг тутхан? Мынга дери. Анга дери къайсыды? Ма бу бек багъалы. Ким? Бек багъалы. Женщина 20-го столетия. Мен аны таныймамы? Къалай ариу тиширыуду. Сизни элчимиди? Таныйсыз, бир да иги таныйсыз. Сау-эсенмиди? Огъай, ёлгенди. 100 джыллыгъына чыгъаргъанма муну. Аллах рахмат этсин, я Аллах. Хапар айт кесек, ким болду бу? Выдающая женщина 20-го столетия, Ауджиева Хаибат Аубекировна. Атасын да билесиз. Ажилан Аубекир деб, Балахонов бла, зат бла, революционер. Къочхарланы Аскер, кёб материал бар, андан алгъан. Ол джазгъан эди. Китабны магъанасы, бу тиширыуну къайтыб келгенибизден сора биринчи кере къарачайлыладан 58-чи джыл депутат, Верховный Совет СССР-гъа депутат болгъан бу эди. 1958-чи джыл мартны 18-инде айырылгъан эди. Машаллах. Аны юсюнден материал. Аны бла школну директору болду. Сарытюзде. Школугъузну директору болуб тургъан, не? Тургъан, билесиз. А кимни атын джюрютеди школугъуз? Школ кимни атын джюрютеди? Ма, анча тынгылаб турама. Эки кере ататханма, мында джазылыб турады, къалай кюрешгеними, аны атын. Бир кере Семенланы Владимир Магометович кесин алыб келиб, къабыргъада немесин, мрамор доскасын Магометович бир къол бла тартыб, мен бир къол бла тартыб, бетин ачханыбыз, зат да салыныб тургъан материалын табыб, дагъыда доказать эталмайын, кърал ол немеге кёчген сагъатда, ол сагъатда районну постановлениясы, райисполкомну постановлениясы, главаны чыгъыб турады. Аны кючю бла салына тура эди ол. Ол кюн Семен улуну была чыгъаралла да, билесе да, къаллай неме болду ортада. Ол школгъа келтирген къагъыт да джокъ болуб къалды. Школну директорун ол сагъатла ауушдурдула. Къагъытны ол къурутду. Къагъытны школдан джангы директор болду да, ол эски директор кеси да Джыладан эди. Аны чыгъардыла да, башханы салдыла да, ол постановленияны джокъ этдиле. Джокъ этдиле. Андан турдула да районда, ол постановленияны чыгъаргъан Бурлакъланы неме эди, Магометни джашы, Наполеон. Наполеонну чыгъардыла да, ол сагъатлай Баттыев биринчи приказын, Лайпанланы Анзорун салды. Районда да, районда постановленияны тас этдиле. Тас этдиле. Ма алайды, кёресе. Бусагъатда кимни атын джюрютеди? Къоймайын кюрешиб, районну думасына бир 3 джыл, 5 джыл болады къой, хо. Элге битеу айланыб, ол материалланы да кесим джазгъанладан табыб, элни джартысына кварталла бла къол салдырыб, депутатлагъа къол салдырыб. Ох, Аллах, Аллах, бу сейир тиширыугъа бир къарагъыз. Районну думасына барыб, Джёгетей аягъында. Алайда джангыдан решение, бегим чыгъартыб, келиб, былагъа аны немесин бериб, ма алай бла экинчи кере бусагъатда аты печатда, къагъытда да Сарытюзлю Тошкол Аджиланы Хабибатны атын джюрютеди деб. Ту, машаллах. Алгъышлайма сени къыйынынгды ол, машаллах, машаллах, машаллах. Аны юсюнде китабны да аны бла джазгъанма. Ай, машаллах санга. Къаллай адамса сен, ай. Кёремисе, ненча политикле, ненча, къайдам, кърал оноу джюрютген адамла былай къалай эсе да быргъаб бир джанына ишни, а сен а къолгъа алыб, аны къуру мийик, керекли даражасына джетдирдинг, машаллах. Мен муну къолунда къуру 6 джыл ишлегенме Сарытюзде. Машаллах. Джукъ джетемиди? Огъай. Джетмеймиди? Къалай, юйдегиси бармыды бу тиширыуну? Кесини джокъду, эгечинден туугъан бар, къарнашларындан туугъанла бар. Сен аланы таныйса, неме. Оппа. Лесных Владимир деб, эгечинден туугъан. Ма бусагъатда школну алайдан ётген сагъатда эслединг эсенг да. Ол джангы система бла ремонт этиб баралла школлагъа. Алай этиб бек ариу этгенле. Къабыргъагъа немесин салыргъа, ол мрамор къангасын. Эгечинден туугъан Ставропольдан келиб, меннге келеди да, мен алыб, Къуйуш аягъында аллай этиучю барды. Анга барыб, бек аламат метр немеси болгъан этдиргенбиз, энди 1 сентябрде къабыргъагъа Джангымы саллыкъсыз? Салбыз деб. О, джангы школ болгъан. Энди бир айт джангыдан ма миллетге, бу тиширыу не болуб, къачандан бери школ бла байламлы ишинден бир хапар айт. Бу бек магъаналы ишди бу. Бу тиширыу 1912 джыл Учкуланда туугъанды. Учкуланчыла. Кесини тукъуму 1912 джыл Учкуланда туугъанды. Аджиланы Хабибат. Аджиланы Абубекирни къызы Хабибат. Школгъа джюрюмегенди. Классда окъумагъанды. Атасы юйде окъутханды. Атасы аллай неме адам эди. Билимли. Билимли. 37-чи джылны немеси бла тутулуб кетди атасы. Сора муну атасы келтириб, рабфакга салады. Къагъыт излейле. Школну 7-ни бошагъан, неда 6-ны бошагъан къагъыты. Керек болады. Джокъду, дейди. Джокъ эсе, ушакъ этелле, собеседование. Собеседование бла киреди да, алайда окъуб башлайды. Бу окъугъан сагъатда рабфак Карачаевскийде тюлдю, Черкесскийде неме болады. Педучилище. Биз 26-чы джылгъа дери Черкесскийде болгъан. 26-чы джылдан сора айырылгъанбыз биз, Къарачай бла Черкес айырылгъаныкъда, Къарачайны кесин да анда ачханла да, 32-чи, 33-чю джылда рабфакны. Рабфак ачылгъан сагъатда уже ахыр курсунда окъуй тургъанлай, рабфакда да бир джыл ишлегенем деб джазылыб турады. Азрет Кюркюкаевични таный эгиз. Таныйма, Оросланы. Ма аны джазгъан немеси барды. Характеристика, къалай этиб, халиси дегенден ары къалай кёчюрюрге да билмейме. Характеристикасы барды. Аллай джазады, онгу адамла эдиле ала, муну ишини юсюнден. Алайдан сора ол сагъатлай 28-чи джыллада Сарытюзге директор болуб келеди. Ким? Ма бу тиширыу. 28-чи джыл? 28-чи джыл. Школгъа директор болуб келеди. Туугъан нетген болур ол джыл? 12-чи джыл туугъанды. 12-чи джыл туууб. 16 джылында директорму болгъанды 16 джылда? Школну бошаб келиб, не ол сагъатда начальный школа. Алай эди, хо, тамада. Школ немелери эки класслыкъ аллайла болгъан. 16 джылында директор болгъан, машаллах. Андан сора орта школ болгъанда, орта школгъа Эсеккуланы Дахир деб, сиз джашны затын эшите тургъансыз, Мурат деб, Эсеккуланы. Сагъатда да сау бол дейме. Огъары Тёбен Тебердичилелле. Аны иелле. Андан сора уже 36-чы джыл Баучуланы Абубекир, къалай эсе да, экиси да бир джылгъылалла. Атасы бла иги таныш болуб, школгъа 36-чы джыл къайтарыб келиб, школгъа директор этеди Сарытюзде. Кимни? Ма муну, 36-чы джыл уже. А ненча джыл ишлеген директор болуб? Тёрт кере ишлегенди. Немесине джаздыргъан этгенме аны. Четырежды директор этой школы деб, ол Мраморханнга. Ол биринчисин да къоюб, 36-чы джылдан 38-ге дери, 38-ден 39-гъа дери Ставропольда повышениеде окъуйду. 39-дан келеди да, 41-чи джыл къазауатха дери ишлейди. Къазауатда немсала келген сагъатда тохтайды да, немсала кетгенлей, биз кёчгюнчю ишлейди. Андан къайтыб келгенибизде, ол сагъатла 57-чи джыл августда приказ бла салыныб турады къагъыты. 66-чы джылгъа дери ишлейди. Директор болуб. Хо, директор болуб. 66-чы джыл. Машаллах. Бир да муну юсюнден джазгъанла да барла китабны ичинде, китабны бирин ала барырсыз да, эринмесенг, къарай турурса, талай адам джазгъанды аны юсюнден. Батчаланы Сагъыт деб, 100 джыл бола тургъан кишибиз барды. Учитель. Къайда джашайды ол? Туура джол юсюндеди. А, тюберге боллукъмуду аны бла, ушакъчымыды? Энди редакциядан сордула да, бир хапар бил деб, барыб интервью алыргъа излейик деб. Сора джашына телефон бла сордум да, былай-былай излейле. Ну, андан бери бир айгъа джууукъ болады. Бир-бирде неме этиб къалады, эгечинден туугъан келген эди да. Айталмады деди да. Толу хапар айтмайын. Айталмады деди да. Арыгъан эте болур, сёлеше келиб. Артыкъсыз да бек неме этгеним. Муну артыкъсыз сюйгенинг. Мен ма сюйдюм бу китабны бек. Немсала келиб, бир айт хапар. Сарытюзню алдыла. 1942-чи джыл, билесиз, августда кирдиле да, 43-чю джыл январда кетдиле. Киргенлей школну немеге алалла. Кеслерине джашаргъа. Баш этажында кеслери туралла да, дейди. Тюб этажны склад. Алай джашайла. Школда Ленинни сураты барды, Карл Марксны барды, неме барды, ол байракъ, СССР-ни герби салыб. Аны Сарытюзден ол сагъатла, энди бизни алай айтыргъа да джарамайды, алай болса да, чыкъгъанла, хар элде да болгъанды, бирер къошулгъан. Тилчилеми дейсе? Хо. Алай айталла да, директор алыб къоратыб кетгенди, юйюнде да аны къараргъа керекди деб. Ма бу тиширыу. Бу директор да. Мунга айталла, не алгъан деб. Бу байракъны затын алыб, юйюнде джашырыб турады. Сора немсалагъа биреу айтыб къояды Сарытюзден. Ах, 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 ах. Былай-былай, директор да, байракъ да, коммунистлени немелери да бар, алыб кетген деб. Ах, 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 ах. Не болду арты? Мамчул адам, джаш адам, ол, бу окъутхан. Ол немсалада бир аладан адам ишлейди да, бу джаш айтады ол. Былай-былай, Хабибат Абубекировнаны немесине барлыкъла, излеген этерикле деб. Юйюне барыб. Юйюне барыб. Джаш сау болсун. Джашчыкъ немсала бла кетиб къалады. Къоркъады да, барыб кече айтхан этеди. Ма бу кеси айтханын джазгъанма мен, кеси айтхан эди, Хабибат Абубекировна, ма былай-былай танг ата келген этерикдиле. Обыск этерикдиле сизге, дейди. Джашырып. И ол заманда подвалында эки еврей къызын джашырып тургъан. Бу. Тоба, тоба, тоба. Аланы да башха юйге кёчюр, дейди. Ол байракъны, затны, сора бу кесини анасын да алып, анасы да экисинле къуру. Бачхада къазып, алайгъа байракъны, затын да джашыралла. Ол эки къызын да къарнашындан, атасыны къарнашындан, анасыны къарнашындан туугъаннга элтип, алада джашыралла. Келелле немсала. Ол тил этген да келед биргелерине. Аллах, Аллах. Ол да келед. Къарайла, къарайла, тапмай кетелле. Ма аланы затын да аллай. Бу китапда джазылыпмыла ала? Китапда джазылгъанла. Ой, къалай игиди ола. Кёремисе, садлыкъла. Ма аллай адам болгъаны ючюн, ансы меннге не джууукълугъу джокъ, къолунда да айтама да. Керти адамса, ма керти адам. Джан аурутуп этгенсе. 5-6 джыл ишлегенме. Аллах, Аллах. Андан сора кетди да, немеде, депутат болуп, къаллай бир депутат болуп ишлегенни юсюнден да бек кёп зат джазгъанма мында, къагъытларына къарап. Къалай джигит тиширыуду, ту машалла, Аллах. Къазахстанда этгенлеринден, анда окъугъан. Анда не этгенди анда, уа? Былай бир хапар айт. Анда Былай сейир хапар. 1946-чы джыл Акъ-Кёл деп, Къазахстанны Джамбул областыны Талас районунда район аралыкъ бар эди, Акъ-Кёл деп, аты Акъ-Кёл. Алайда 46-чы джыл физика бла математиканы дерс да берелле. Районода инспекторлукъну да берелле. Мынга. Мынга. Алада, бюгюнде да алайды. Не эсе да математика джанына бир да къарыусуз элле. Эсеплей билмей. Керти, тюзю да алай. Сора математикадан неме этелле да, алайда ишлеп турад, талай адамны да ишге салад, бизникиледен мында рабфакда окъугъан, 7-чини бошагъан Молсагъыт деген да, мында да джазады. Мени ишге алайда ол алгъан эди, насыпха деп. Мында школну бошап кетгенликге, школгъа учитель этип алады математикадан окъуучуну. Алайдан бу районну инспектировать этерге келген ёзбек тиширыу областдан. Ол бир-эки кере да муну ишине къарайды да, алайдан алып областха кёчюреди. Ма ол тиширыу, мында карты зат да барды, ол ёзбек школда ишлегенине муну. Машалла, машалла. Анда медаль берген комиссия барды да, аллай комиссиягъа тамада этед, ёзбек школда математика бла физикадан берип турады анда да. Бек кёп адамгъа джазгъан, ёзбеклиледе бир къазакъ бла бир ёзбекни джазгъаны барды мында, Хабибат Абубекировнагъа къаллай адам болгъаны юсюнден. Бир да кёп адамны отзывлары бар. Неме, керти адам болгъан. Билемисе, Абдурахман, не этерим келеди? Ма бизде кинола неге алмайла, къысха кинола. Бир 10 минутха, 15 минутха, ма бу тиширыуну юсюнден не? Алай бош тюл, ма бу школда бу директор эди, бу джыл, бу джыл демейин. А ойнаргъа. Ма ол подвалда эки еврей адамны къутхарып тургъанын бир, барып ол байракъны бачхада басдыргъаны эки, келип тинтиуле этгенлери юч. Ну, бир къысха 20 минутлукъ кинола неге этмейбиз? Къуру сёлешиу, къуру сёлешиу, къуру сёлешиу. Ай, джаша, эгечим, джаша да къал. Ол адамланы юсюнден этиллик болса, этерик элле. Кеслерин, аланыкъын этерик болсанг. Бусагъатда биз алкъын сёзден неме болгъанлыкъгъа, бир-бирибизге алкъын ачылмагъанбыз. Ну, 30 минутлукъ кинола, ну, джарым сагъат, ненча адамыбыз барды, геройларыбыз, джигитлерибиз ишде, къралда, кърал ишде, колхозда, военныйле, къайдам, аскерчиле, кёп сабийли анала, алайда немеде, 11 джашы бла, кимди, Байтокълары. Байтокълары. Не киночукъ этмейле? Къысхачыкъ былай, къысха киночукъла. Этерге керекди да. Алгъын материал тапмайбыз дейле. А бусагъатда материал сыйынмай турады. Материал излеген тапмай къоярыкъ тюлдю. Не сёздю ол, материал тапмайбыз деп? Алай келген, излеген, тапхан этеди. Да, да, алай. Излемейле. Аны этерге излемейле. Къыйынды, анга заман керекди. Ма мен джукъ керек болса, билемисе, аш-сууну да унутама. Юсюме омакъ кийинирге да унутама. Миндим арабачыгъыма, кетдим, ишими тындырыр ючюн. Ала уа олтурургъа да сюелле, омакъ кийинирге да сюелле. Кюнюне бир тёрт-беш кере да сыйланыргъа сюелле. Болмайды, ишлерге керекди да. Тарихибизни бегитирге керекди, аланла. Бусагъатда бир да хапды, тынчды. Ма быллай затла бла тюшюрюп, аны да немеге салалла да, школланы кеслеринде да барды киногъа алгъан немеле. Этмейле. Этмейле, этмейле. Артыкъсыз да къарачайча эт десенг, къарынлары ауруйду. Вот нек да алай, нек да алай. Мен айтама да, 60 джыл ишлеп кетдим школда. И не зат, энди кесинг... Бир джангыз орус адам, не башха тил джюрютген адам, арт джыллада бир джангыз таза. Бюгюнде да ма былайда джангыз бир оруслу барды. Джангыз бир. Бир кере педсоветде былай кесибизча сёлешдиралмагъанма мен. Сёзюбюз бошаллыкъ тюлдю, Абдрахман, джаным, къарнашым. Къайда, башха китабынга бир кёч. Бу ариу тиширыуну мен бир тутайым китабын, бир къарарма, окъурма. Бу китабынг а не китапды къолунгдагъы? Бу да бек багъалы. Тышын кёргюз, тышын кёргюз бизге, тышын, тышын. Аха. Осман Мусаевич Касаев, герой Советского Союза, в Белоруссии погиб. Совет Союзну джигити. Джигити Къасайланы Мусаны джашы Османнга 100 джыл болгъан сагъатда, Хорламны да 75 джыллыгъына аталып, 2020-чы джыл чыгъаргъан эди муну. Мында ол пьесаны 1968-чи джылда джазылып. Пьесасымы бар? Бу пьесамыды? Бу кёбюсю ма былайдан башлап. Мен а исторический хапар деп турама. Къуру сингирде. Ма былайдан пьеса. Бу. Къайда, былай бир неме бурайыкъ. Осман Мусаевич Касаев. И вот пьеса. Пьеса. Орусчамыды, къарачайчамыды? Орусча да, къарачайча да. Аха. Уже озвучкасы да болгъанды, не? Не? Озвучкасы болгъанмыды? Муну радиода озвучка этерге боллукъду. Салима бир аламат адамды. Керти джуртун сюйген, тилин сюйген. Манга элтсенг, бу китабны озвучить этерикле. Мен да айтырма. 2010-чу джылда болур эди, дейме. Мында да джазгъанма, Тебуланы Шукур радио бла берген эди. Ну, бусагъатда энтда керекди. Ол радио кетгенди да, бусагъатда радио, ол интернетде къалып кетерикди. Кел, ма бусагъатда бир бар Салимагъа, Къоркъмазланы Салимагъа, радиогъа бир бар, ма бу китаб бла. Озвучить этигиз де да. Мен да тилейме. Да, аллай бир адам табып этерик. Табарыкъла энди бир юч-тёртюн, это не значит, что сёз сёзге, ну, озвучить главную, этот, магъанасын, баш магъанасын. Этерик да, бусагъатда айта тураса. Так. Энди Доюнову деп, энди кесигизни юсюгюзден не бу китаб? Ол энди энг артха чыкъгъан, муну бла бошайым деп, 21-чи джыл, айтханымча, Хатуланы Рашид да нёгерлик этип, муну чыгъаргъанбыз. Доюнову. Мында... Орус тилдемиди, къарачай тилдемиди? Орус тилдеди кёбюсю, къарачай тилде, ха, сёз ючюн. Белгили адамларыгъыз. Эм белгили, былай кимикди Доюнлада? Сенден сора. Хар адам менди, а мен, мен. А энди сенден сора ким? Тарихи аллындан башланнганды, бек кючлю джазгъанды, Петрусевичге дери джазылгъанла. Ма былада, была, сёз ючюн, тюбюнде джазып турады. Доюнладан бу адамгъа, Шамаил хаджиге къагъыт берген хаджиликге баргъан сагъатда къагъыт берген адамла. Быланы. Ну, бирин берме да, кесинг къарай турурса. Да. Апендилик болгъанды, кёп аллындан келген немелери. Дин ахлула. Доюнланы. Доюнланы. Ну, биз кёп тюлбюз, бусагъатда ары-бери мынга джазаргъа кюрешип тапханымда да бир 270. Юйдегими, адаммы? Адам. Адам. А энди былай тарихин къозгъай кетсенг, тамырынг къайданды бу тукъум Доюн? Магъанасы, кёчюрмеси бармыды Доюнну? Кечеурукъ кёчюп келген, кёче айланнган бир болурму, ма менича? Азия, Къазахстан, Къыргъызстан. Къайдан чыкъгъанына дери, Доюн деген атны чыкъгъаны биринчи бери. Айт бизге бери. Къарачайгъа, Къарт-Джуртха къалай келгенин джазгъанды тарих. Тарихчи джазгъанды. А сен айт энди, къалай келген, кесинги тукъумунгдан хапар. Эм муну аллында ол эм алгъа чыкъгъан дегеним, биз Къарт-Джуртданбыз деген. Анда да джазгъанды, андан эсе мында, анда ол чыкъгъандан сора тукъумда адамларыбыз былай-былай да деп, тышындан да, Малкъардан да, китапда, ма биягъында, ма бу сёзлюкде да джазылып турады. Доюн. Андан башлагъанма. Доюн малкъар сёздю. А не магъанады тута Доюн деген сёз? Магъанасы. Айт да къой. Окъу, Доюн тапдынг. Доюн, балкарское, хороший, хорошо. Бичен доюн тюлдю. Сёз ючюн, сено нехорошее. Хороший. Вот муну. Хорошего, значит, это ваше тукъумунг игилери деген сёз. Алайдан, машалла, аны бла джазып башлап. А сора артда Боташланы неме барды да, ол. Ким? Медой. А, Муса. Ол китап чыгъарды атланы юсюнден. Къара, уллу китап. Кёргенме, бир аламат китап. Ол китапда Доюн Къачы деп джазылып турады. Неди ол магъана? Доюн Къачы. Анга соруп джазгъан этеме. Къобанланы Махмут алада аны юсюнден кёп джазады да, ол районнга неме этеди да. Махмут, меннге андан бир китап тап, былай-былай дейме да. Боташланы атасы бла письмо джюрютюп тургъан эм. Бекмырза хаджи бла. Аны затын да сагъынып неме этеме да, ол андан аны джууабын джазып иеди. Ол Доюн дегенни. Доюн Къачы деген къайдан чыкъгъан деп. Къайдан? Сёзню магъанасын джазады. Джангыдан къалай дединг, джангыдан бир окъу. В мифологическом плане известен фигурант старого пантеона Доюн Къачы, запятая, дух, покровитель ясновидения. Доюн Къачы переводится так: дух, покровитель ясновидения. Вот энди къайдан чыкъгъанды бу? Алиева З., Алиев И., «Карачаево-балкарские имена и фамилии. Толковый словарь. Москва, Педагогика, 2003 год, страница 207». Надо ж, какая. Къолдан алмагъанбыз. Машаллах, машаллах. Источник. Серьёзный источник. Кёп иш этгенсе, Абдрахман. Буланы барысын да алып, повесть джазгъанча тюлдю да, былай сагъыш этип джазып, джазып баргъан. Былайда адамла бла тюбеп, къайдам, харифле, заман, айла, кюнле, барысын билип джазгъан. Ол къаллай бир ишди, къаллай бир къыйынынг кетгенди. Аллах саулукъ берсин санга, юйдегингден къууан, джаным, кёзюм. Абдрахман, энди кел, бизге бир алгъыш сёз айт. Ма Къарачайгъа, Малкъаргъа, Къарачай-Малкъаргъа, аланлагъа. Багъалы алан миллетим. Адам баласы къуралгъанлы къарачай миллет да бу дунияны юсюнде джашап келеди. Къарачай-малкъар миллет бир-бири Тиллери бирча, динлери бирча, тинлери бирча, ангылары бирча, бир-биринден айырылмагъан миллетдиле. Атлары башха болгъанлыкъгъа, антлары бирди. Аллах мындан ары да бир-бирибизни тутуп, бир-бирибизден багъалы сёзлешип, бир-бирибизни, ангыбызны бир-бирибизге айтып, ангылатып, шохлукъда, къарнашлыкъда, эгечликде жашар кюнлени, жылланы Аллах буюрсун. Алай а бу жашаугъа дери биз кёрмеген не къалды? Мен кесим эс билгенли, Сталинни законундан бери бюгюннге дери жашагъанма. Сталин ёлген кюнюнде ол къаллай къыйынлыкъ салгъанын халкъ биледи. Ёлген кюнюнде жылагъанла бар элле. Бизнича кёчюрюлген немсаладан Бретгауэр Иван деп жашчыкъ, 7-чи классда, къычырыкъдан алып жылай эди, Сталин ёлдю деп. Ол сагъатда ангы да бир башха тюрлю бере элле. Сталин халкъ, миллетни атасына санала эди. Не этейик, андан да къутулдукъ. Ол жылланы кесинде анга дери да кулакла санап, къаллай бир миллетни къырдыла. Диннге, динчиле. Кёчюрген этдиле. Динчиле. Динчиле. Къаллай бир адамны, сен дин тутханса, ма, ёмюрю айтылгъанлай кетди Батчаланы Дауут апенди. Ой, къумушчу. Къумушчу. Таныгъан этейим. Кесим аламат таныйма. Кёп кере неме алып баргъанма анга, хызен неме алып юйюне. Ма алай айтып къоя эди. Керти, ма былайда юбилейныйде болгъанды, алайда тюрме кибиклери, алайда эм алгъа къуралланы ма былай салып, атлатып, басып ётгенлени. Сизни тиерик тюлбюз, бош этерикбиз, къуралны басып ёте эсенг деп. Ётдюле, ётдюле, дейди. Мен атлап ётдюм, дейди. Мен артымдан келгенни билмейме, мени да алдыла, кетдиле, дейди. Сора меннге 10 жыл бердиле, дейди. Энди ол бирлеринден хапар сорсам, аланы барын да ёлтюргенле, дейди. Алайда огъуна. Нек да, былайда Къуранны басып, динин сата тургъан къыралны да сатарыкъ деп уруп къойгъан элле деп айтды. И ол немеде, Черкес шахардан болгъанды ол. Юбилейныйде. Юбилей, ма алайда мен кёргенме ол къабырланы, билемисе? Ма алайда. Памятник салып туралла, памятник. Ма ол керти. Ай, анда бир кёп адамны ёлтюргенле. Вот ол кертиди. Ай, ай, ай. 37-чи жылда башланнганды ол. Расстрел этип, не тилчиледен. Андан алгъа ол ёзбеклеге, Баяутха кёчюрюлгенлени заманындан огъуна алайда тюрме бар эди, дейди. Хар миллетден да бар элле, дейди, анда. Дунья бар. Андан сора къазауат, къазауатда билесиз. Айта тураса, Байтокъланы 16 юйдегиси, 11 баласы. 16-ны 11 баласы къазауатда болгъан. Алтысы, жетиси къырылгъан. Ма аны юсюнден кино нек этмейдиле? Этерге, айтама да, материал кёпдю. Но миллет бир-бирибизни тутаргъа керекбиз. Бир тамадагъа сыйыныргъа керекди. Бусагъатда къырал да кесине тап этейим, болмаса миллетге тап деген жокъду. Ма, сёз ючюн, элледе, былай алып къарасанг, эллеге не аталалла, билесиз, кес-кеслерин бажаргъан деп айтылады. Ну, кес-кесин неси бла бажарырыкъды, къырал къарамаса. Райондан бери жанына неме этилмейди. Не этерикбиз? Не да болсун, миллетим, тинигизни, динигизни атмагъыз. Адамлыкъ керекди, адамлыкъ. Бир-биринги тутсанг, ёмюрде адам, жангыз адам эл къураялмайды, эл болалмайды. Бириксенг, нени да хорлайса, биригирге керекди. Ол Шайлыланы Сюлеймен деген айта эди. Биз жангыз бир-эки кере бирикгенбиз. Биринчи кере къайтып келгенликде бир-бирибиз анда чачылып тура эдиле, къуш тюгюллей чачылып.